Шьыжь шаанӡа амца былфҩы уаанарԥшызар, уи бзиарак иазҳәам. Марта Аҳәба Тҟәарчал дынхоит. Шьыжьнаҵы ацәа далазхыз амра аха акәӡам, амашәыр лнырны дырҿыхеит. Дахьыҩагылаз лыҩны абжа былны лыла иабеит. Зегь зыхҟьаз афымцацәа ҳәа абылра иахьалагаз ауп. Анцәа иџьшьаны ԥсыҭбара ҟамлеит. Афымца аҵыхәала аҩны былит, хымз аҩны ҳаҵамызт, сацлаланы ҳаан. Ҳәынҭқаррахь азаявление сҩит, нас срыднагалеит, ирасҳәеит, схы рзеиҭасҳәеит, исхаҵгылеит, аԥара сзылырҩааит, 350, убри исзылырҩааз ала хыб ҟаҳҵеит, нас инхаз ахыб ус хәыда-ԥсада уаҩы исзыҟаиҵеит, Рома ҳәа Гамисониа Тҟәарчалтәиуп. Иҭабуп идуӡӡаны, уи нахыс организациа Барақьаҭ сизасын, сыдгылеит, дысхаҵгылеит. Марта илааӡоит ԥшьҩык ахшара. Раԥхьаӡа инаргыланы урҭ роуп дзызхәыцуа. Убри азы ацхыраара абасоури ҳәа дашьҭалеит. Убас ауаа гәыразқәа рыбзоурала, аамҭа мгакәа лыҩны ахыб рхыбит, аԥенџьырқәа рзаҿарҵеит. Иааизакны унхартә еиԥш аҭагылазаашьа аԥырҵахьеит. Агәыҳалалратә фонд Барақьаҭ еизнагеит 300 000 мааҭ аԥара. Убри ала Марта лыҩны аиҭашьақәыргыларатә усурақәа мҩаԥган. Помимо того, что 300 тысяч рублей нами было собрано, наш постоянный партнёр Экрем Эшба, который является руководителем цеха пластиковых окон, вот он установил окна на весь дом, девять окон установил. Это не первый дом и, надеюсь, не последний. Огромная ему благодарность. Это позволило нам сэкономить из собранных средств и направить на улучшение вот этого дома по возможности. Агәыҳалалратә фонд Барақьаҭ аҿаԥхьа иқәнаргылоит ҩ-ҵак: актәи зыҩны былхьоу ауаа рыцхраара, аҩбатәи зҭагылазаашьа уашәшәыроуи ахшара рацәа змоуи аҭаацәарақәа рыцхраара ауп. Абжьааԥны еизырго аԥара 300 000 еиҳахаӡом. Уи ахә ала иҟауҵаша рацәам, аха уеизгьы аҭаацәарақәа рзыҳәан акыр ицхыраагӡоуп. Нона Ԥачлиаԥҳа Ҷлоу дынхоит, лыҩны абылра ианалага аҩны дыҟамызт, иалыргаз маҷуп. Ари аҩнаҭаҿы амашәыр ҟалеит ҳәа заҳаз Очамчыра араион ԥарала ирыцхрааит. Анаҩс аҩнаҭа аԥшәма Нона афонд Барақьаҭ аус шауа анлаҳа аамҭа мгакәа дадҵаалеит. Аҭыӡқәа инаркны аҩнашәқәа рҟынӡа иԥсахыз рацәоуп. Ҳара ҳааӡамыз аусура ҳаан зегьы, аҷкәынцәагьы аусура иаан зегьы. Абас случайно санхәыԥҳацәа ҩыџьа аҩны иаан. Нас амцаҿы ахьҭарҵаз абас случайно сҟалеит. И ҳанааи, нас иҟалаша ҟалахьан, апожаргьы зегьы ирыԥхьеит, аха лара нас лтел аларгеит ада уаҳа акымзарак акгьы, ижәбо ала ацырагьы, ацыра документ даже акгьы ҳзалымгаӡеит. Абас иҳанеит. Иҭабуп, барақьаҭ ҳәа расҳәоит, дара рыбзоурала абас нас акрыша ҳзааргеит, абалкақәагьы зегьы ҳзааргаз ала ашьапы ҳкын, абас арахә ҳаман, рахәқәак ҳҭиит, амашьына иман аҷкәын убыс иҭиин, хәыҷ-хәыҷы анахь-арахь ҳаицхыраауа, амала аиашаз аҟаҵара азыҳәан ҳәа, ҳхәыҷқәа рҩызцәа, рықәлацәа, рашьцәа убырҭ рыцхрааны, ҳамаҳәгь дҳацхрааны абас хәыҷ-хәыҷы ҳаҿуп. Иаҳгәеиҭоуп аныҳәа ашьҭахь абра первый этаж иҳалшо ала ҟаҵаны ҳаҩналарц. Ирина Гогохиаԥҳа лҭаацәарак Кьараз анапаҵаҟа иҟоу иреиуоуп. Хҩык ахәыҷқәа лааӡоит, Барақьаҭ ацхыраара лынаҭеит. Уи ацхыраара афонд ахырхарҭақәа иахьыруакыз иабзоураны. Лыҩны уашәшәыран, ианеилабгоз уздыруамызт. Анапы адкылара аҭахын ирласны, афонд 300 000 мааҭ аԥара азоунажьит. Когда мы сюда пришли, здесь были голые стены, ну, совершенно ничего не было, то есть коробка дома стояла, ни стяжки, ни пола. И вот вся эта большая работа была проделана, электрика, штукатурка, ну вот всё, что вы видите, кафель, даже нам удалось уложить кафель даже с подогревом, есть система подогрева. В общем, конечно же, огромная благодарность всем, кто откликнулся. Сегодня вот дети могут в тёплом доме спать, не в аварийном. Это немаловажно. Афымцацәа ҳәа абылра иахҟьаны амашәыр ҟалеит Џьгьарда ақыҭан инхо Еминогли рҭаацәараҿгьы. Зегь реиҳа ааха зауз дара роуп. Раԥхьатәи ацхыраара рырҭеит рыуацәеи ргәылацәеи. Анаҩс ирхаҵгылеит Очамчыра араион ахадара. Убри аамҭазы афонд Барақьаҭгьы аарывагылеит. Уажәазы иблыз рыҩнаҿы унхартә иҟам, макьаназы иԥсахуп ахыбра. Абетон ҭарҭәаны аҩны шьҭыхуп. Аҭаацәара нхоит авараҟны, аамҭалатәи ахыб ргыланы. Ҳзымдырӡакәа ҳаҩны блит. Ҳахьыз ҳзымдыруа, Егьырала, уи ҳаԥырхагамызт. Цас иҟалазшәа бзиа ҳахьит. Уи ҳаиԥырхагам, ҳхәыҷны ҳаҩгылеижьҭеи зегьы ҭаацәала ҳаишьацәа зегьы ибзиоуп. Бааԥсы ҳамҳәац, бааԥсы ҳамӷьычит, акы ҳамӡац. Абри азы ҳакәшарц ҳгәы ианагаӡомызт. Аха ҳакәшеит, уҽушыр уԥшуеит, иҟауҵо акымзарак узааӡаӡом. Шәа шәахьааиз сыхәҭаахьала, даара идуӡӡан иҭабуп ҳәа шәасҳәоит. Ижәдыра хәыҷы ламысла патула ишәаны Анцәа иҟаиҵааит, шәеицала шәыҟазааит, абзиа шәықәзааит, иҟоу аԥсҭазаара агәҭа шәгылазааит, шьҭахьҟа шәымгылан, ԥхьаҟа шәгылан, Анцәа шәҟаиҵааит. Мархьаул ақыҭан инхо Амҷаа рҭаацәараҿы хәҩык ахшара ыҟоуп. Аԥҵарамзазы рыҩны блит, абжьааԥны ишыҟало еиԥш, амцакра иахҟьаны. Ирзынхаз ҳәа акгьы ыҟам, зегь рацәала блит. Инхон рышҭаҿы ирызгылаз хыбрак аҿы. Афонд Барақьаҭ иалнаршеит мызкала аԥарақәа реизгара. Еизызгазгьы згәы ҳалалу ауаа роуп. Хәыҷы-хәыҷла ршьара иқәло иалагеит. Мышқәак раԥхьа ргәы ззыбылуаз рыҩны иҩналеит. Афонд Барақьаҭ убасгьы ацхыраара инаҭеит Ҭамаз Агәмаа. Дынхоит Аҟәа. Афымца мыжда иара атәы ҟанаҵеит ари аҩнаҭаҿгьы. Ԥшьышықәса дуӡӡа илшоз ала ихы дацхраауан мышкызны агәыҳалалра знапы алаку Сима Бибиаԥҳа иҩнаҭа даанагаанӡа. Сара фатәыла нас ахәыҷқәа сзыцхраауагьы аиҭымцәа роуп, аха ауаҩы деибашьуан, абыржәы хәыҷык деилаханы дыҟоуп, фатәыла бызицхраауазар ҳәа агәылацәа абра рааигәара инхо иансарҳәа, иаразнакы деибашьуан ансаҳа, исылшоз ахәыҷы зегьы аашьҭысхын сааит. Даара сгәы ааснархьо рҭагылазаашьа ыҟан, амцакра иахҟьаны рыҩны ԥшьышықәса зынӡак тонна амамызт, ԥенџьыр ҿамызт, акгьы ыҟаӡамызт. Сара избеит сымч шақәымхоз ари аус. Нас уи аԥхьаҟа сара ауаа рыҩнқәа иргылогьы уи снапала сымкӡацызт. Ҳаиҩызара схы иархәаны Барақьаҭ Абхазиа ишҟа, Анқәаб Хатаб, аҳәара даара ишьҭасҵеит, дсывагыларц абри аҩны, ҳаицхырааны, ԥсыхәк аҭаны, хәыҷык излаҳалшо ҳрыцхраап ҳәа. Мап сцәимкӡеит, иаргьы нас дзыцхыраауа зыҩнқәа блоу роуп. Ҭамаз Агәмаа хҩык арԥарцәа драбуп, ицхраауа аӡә дыҟам, ихала ибоит. Аиҳабы дычмазаҩуп, аӡәы Саратов арратә академиа дҭоуп. Иара ихаҭа Ҭамаз аибашьра даветерануп, агәымшәаразы амедал ианашьоуп. Аҩны аԥхьа ишыҟаз игәалашәар, игәы каҳауеит. Уажәазы ибла иабо деигәырӷьоит. Усҟани уажәи еидукылар, даҽа ҩнык акәызшәа убоит. Сима, Бебиа Сима, убри абра апродукт лыман дааит. Убри лыла убас сеиқәзырхаз. Даара иҭабуп ҳәа ласҳәоит сара. Убри аколлектив илыцу лгруппа, амебель аазгаз, ани Хатабгьы аҷкәынцәа иман даауан абра, даара џьабаа сыдырбалеит абарҭ ауаа. Амебель аазгазгьы, мебельный магазин Домино, абарҭ даара исзыҟарҵеит, анцәа инаҳәаша, иҭабуп ҳәа расҳәоит убри аорганизациа. Аусура сцоит, саауеит. Абас. Аус абашәуа? Абри 93-го года аахижьҭеи аус зуеит, ОМОН ҳәа абри абраҟа инаадырт аахижьҭеи, 93-го года. Ауаа рахьаҳкылымсҭеи, ахәыҷқәа игәырӷьаҵәа, рыцҳа, ахәыҷқәа ҳахьҭоу ирымамызт, иахьтәоу ирымамызт. Агәыҳалалратә фонд Барақьаҭаа ирыбзоураны имаҷымкәа аҭаацәарақәа рхыбқәа еиҭашьақәыргылан, рԥенџьырқәа рҿыцын, афымцатә цәаҳәақәа ԥсахын, аҭыӡқәа дырԥшӡеит, ажәакала, аԥхара зцу аҩнқәа ирыцлеит. Уи зегьы зылшаз згәы қьиоу ауаа роуп. Нала Чхьынџьериаԥҳа, Ульяна Рожкова, Инал Ӷәынџьиа, Џьамбул Чхапелиа, Аԥсуа телехәаԥшра.